Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog tus nab qa, tsis paub hais tias thaj tsam ntawm nej, nej ho hu li cas. Yav tas los kuj hnov cov laus qhia rau kuv me ntsis hais tias cov zos li no lawv hu ua nab qa no, ib txhia lawv hu ua nab qa tsiav no yom. Yog li ntawd cov tsiaj no nws txawj pauv kob los yog tias pauv xim kom zoo nkaus ib yam li qhov chaw uas nws nyob, txhawm rau tsis pub kom lwm tus tsiaj pom nws. Yog li ntawd nws pauv kob sai tshaj plaws na. Nws nkag nyob no ib pliag xwb nws xam maj zoo li thaj chaw ntawm no lawm. Nws muaj qhov dub qhov dawb, muaj qhov txaij ib yam li qhov chaw uas nws nyob ntawm no na. Nws pauv sai tshaj plaws li. Tus nab qa no nws kuj tsis loj thiab tab sis nws tus tw ntev heev. Txij li ntawm nws lub taub hau mus txog rau ntawm nws tus tw kwv yees li ob do ntau na. Cov tsiaj no nws khiav nrawm heev thiab nws tom kab tej noj tej xwb. Zaum no kuv ho yuav coj peb los saib tus kab no. Tus kab no tseg ntev ntev lawm kuv kuj tsis nco qab hais tias nws lub npe hu li cas lawm. Tab sis raws li nco tau thaum nws plis lawm nws yuav yog cov kab quaj rau yav thaum yuav tsaus ntuj. Qhov no yog lub sij hawm thaum uas yuav luag tsaus ntuj tus kab no tau tawm los mus nrhiav chaw plis na. Nws tawm los nws yuav tsum tau mus nrhiav tej qhov chaw siab siab nce mus nyob saum tej qhov uas siab siab kom nws hliv cuaj, nws lub nrab qaum thiaj li yuav tawg tau, thiaj yuav tawm tau tus uas tuaj tis hauv los na. Thaum uas tus kab plis tas lawm ces yuav tshuav lub plhaub nyob li no xwb na. Tus kab nws tawm maj mam tawm hauv los txog rau sab nraum no nws daim tis tseem mos mos heev. Nws yuav tau nyob tos txog thaum uas nws daim tis khov nws mam li ya tau mus lawm. Yog li ntawd nag hmo kuv pom nws nce nce los rau saum lub pob ntoo, tab sis hnub no kuv ho tuaj txog lig zog ua rau tus kab nws ho ya lawm, thiaj li thaij tsis tau rau peb sawv daws tau saib. Yog li ntawd lwm zaus muaj sij hawm kuv mam li mus thaij kom uas tau tus kab ntawd los rau peb sawv daws saib dua.